Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye laj Moisés jun aj k'anjel tuulan xch'ool. Nawaj aak'amb'al anaqwan chi rilb'al k'aru li naqataw sa' li xnimal ru ochoch awab'ej aran Ejiipt, li xchaq'al ru, li xnimal ru, li xwankilal li naxk'utb'esi, li xch'ina'usil li xsa'. Ut sa tana ajwi' wank chisa' maak'a' tana li namajelo'k reheb' li neke'wank chisa' li na'ajej a'an. Ut nawaj xwotzb'al li naxye qe li hu Hechos 7:22. Laj Moisés kitzole'k rik'in chixjunil li xna'leb'eb' laj Ejiipt ut wank xwankil rik'in li nalajxye ut nalajxb'aanu. K'oxla anaqwan, ani junaq li winq tixtz'eqtaana yal chi jo'kan li xchaq'alil ru li xyu'am chi jo'ka'in chi wank sa' junaq reheb' li na'ajej a'in? Li wankilal, li b'ihomal, li xsaahil naq taanawe'q aawu, chixjunil a'in wank chaq re laj Moisés. Ab'anan laj Moisés kixsik' ru jalan chiru chixjunil a'in. Li tasal hu Patriarcas y Profetas naxye qe naq kixjal ru chixjunil li b'ihomal a'in rik'in li xk'ulb'al li rahilal sa' xyanqeb' li ralal xk'ajol laj Israel. Li xtuulanil li xch'ool laj Moisés toj naxk'ut chiqu anaqwan sa' xk'ab'a' chixjunil li kixb'aanu ut jo' chanru kiwank chiru li Qaawa' Dios. Ab'anan, rub'elaj naq tixtaw li tiikilal malaj li chaab'ilal a'in sa' li xyu'am. Ab'anan, rub'elaj naq tixtaw li tiikilal a'in li nayehe'k chirix xb'aan li Santil Hu, laj Moisés kixb'aanu ajwi' jun li na'leb' li ink'a' us. Naqil arin sa' li hu Éxodo capítulo 2, versículo 12. Ki'ilok chi ka'pak'alil chan li Santil Hu, xk'e reetal naq maajun wank ut kixkamsi laj Ejiipt. Chirix chik a'an kixmuq sa' li samahib'. Sa' xk'ab'a' li ink'a' us a'in li kixb'aanu, sa' xk'ab'a' li maak a'in li kixb'aanu, kixuwak ut kixkanab' chi tz'eqe'k chixjunil li k'aru li chaab'il wank re. Kixjal ru eb' li ochoch ut eb' li tzoleb'aal rik'in eb' li k'iche' ut li tzuul, ut kikanaak chi ixb'ej li q'etq'etil. Chiru kaak'aal chihab', li Qaawa' Dios kixtzol rik'in li aajel ru choq' re naq tixtzol, re naq taaruuq chi k'amok b'e chiruheb' lix tenamit li Qaawa' Dios, ut tixb'eresiheb' toj reetal troksiheb' sa' li ch'och' li yeechi'inb'il chaq reheb' xb'aan li Qaawa'. Chixjunil li xchaq'al ru, li b'ihomal, li wankilal li kiru raj reechaninkil li qawa' Moisés sa' lix yu'am, ke'kana chi maak'a' xtz'aq chiru a'an. Naq laj Moisés kiru rilb'al li junelik yu'am ut naq li Qaawa' Dios kixb'oq re naq taak'anjelaq chiru, laj Moisés ink'a' kixk'oxla ka'sutaq, kixtaaqe li Qaawa' Dios. Li hu Números capítulo 12 versículo 3 na'aatinak chirix li qawa' Moisés chi kama'in, naq a'an jun li winq li tuulan xch'ool ut q'axal naq naxkub'si xwankilal chiru chixjunileb' li poyanam sa' xb'een li ruuchich'och'. Us ta laj Moisés nawb'il ru jo' jun xninqaleb' ru aj k'anjel chiru li Qaawa' Dios, nawb'il ajwi' ru jo' jun li winq li kixkub'si xwankilal chiru li Qaawa' Dios. Q'un ut tuulan xch'ool. Anaqwan qak'oxlaq, chan raj ru kiraqe'k wi' li qawa' Moisés wi raj li q'etq'etil ut li xnimankil rib' a'an raj li kixk'e chi q'axok sa' xb'een chixjunileb' li hoonal ut li sachb'ach'oolej li kiril sa' li xyu'am naq kiril li jun toon chi k'ix chi k'atk ut ink'a' nachupk. Ma toja' ta chik eb' li junjunq reheb' li rahilal li ke't'ane'k chi junjunq sa' xb'een li tenamit Ejiipt? Chanru naq ke'xtoq li nimla kaqi palaw? Chanru naq ke'k'ehe'k li xtzekemqeb' choxahil tzekemq li ke'xtzeka? Malaj naq na'aatinak ajwi' rik'in li Qaawa' Yos? Naq kixk'uleb' li xchaq'rab', eb' li reetalil li xlajeeb' chi chaq'rab' li Qaawa' Yos, jo' ajwi' naq toj kixk'e xch'ool rab'inkil ut xpaab'ankil li Qaawa' Yos, us ta ak xtoch' chikanan li pek li kitaqlaak naq taaraatina, moko tixtoch' ta raj. Anaqwan k'oxlan chirix laayu'am. Wi junaq raj reheb' li poyanam taa'aatinaq chawix, k'a' raj ru li tixye chawix? Ma tixye raj chawix naq laa'at jun li winq malaj jun li ixq li naxkub'si xwankilal ut tuulan xch'ool? Li xyaalalil at was wiitz'in a'an naq moko nokoru ta chixkub'sinkil li qawankilal yal qajunes qib'. Xb'aan naq aajel ru jun li wankilal li taatenq'anq qe chixb'aanunkil chixjunil a'in. Aajel ru li Qaawa' Jesus sa' li qayu'am, xb'aan naq ka'ajwi' a'an li natz'aqob'resink ru chixjunil li tiikilal rik'in li junjunq reheb' laj paab'anel li neke'xkanab' chi awab'ejink li Qaawa' sa' lix yu'ameb'. Li Dios chosob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.